Hasta luego. Sabe Dios cuándo nos volveremos a encontrar. Siento un vago y frío temor que me recorre de escalofríos cuando corre por mis venas. Y hasta casi hiela el calor de la sangre. Voy a llamarla para que me dé valor. Ama. Pero, ¿para qué la quiero aquí? Esta es una terrible escena que debo representar yo sola. Ven, frasco. ¿Y si este brebaje no produjera efecto alguno? ¿Me casarían entonces mañana por la mañana? No. No, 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 no. Esto lo impedirá. Quédate aquí. ¿Y si este fuera un veneno con el que el fraile pretende darme la muerte por temor a la deshonra de casarme mañana, después de haberme unido antes a Romeo? Sospecho que sí. Pero no. Siempre ha dado señales de ser un santo varón. No debo albergar tan ruin pensamiento. ¿Y si depositada ya en el sepulcro, despierto antes de que llegue Romeo a liberarme? ¡Terrible caso! ¿No moriré entonces asfixiada en aquel antro inmundo, por cuya boca apenas entra una gota de aire fresco? Y moriré ahogada antes de que llegue Romeo a rescatarme. ¿Y si vivo? ¿Qué será de mí? La noche, las sombras, la idea de la muerte me aterrorizarán bajo las bóvedas de un panteón donde desde hace siglos se hacinan los huesos de mis antepasados, donde Teobaldo, manando sangre aún, se pudre sobre su mortaja, donde según cuentan, a ciertas horas de la noche, se despiertan los espíritus. Si entonces despierto de improviso, no enloqueceré totalmente ante tan horribles horrores y emanaciones tan pestilentes y aullidos tan agudos como los de la mandrágora al ser arrancada de la tierra, que vuelven locos a los mortales que los escuchan. Si entonces despierto, no perderé la razón totalmente. Y en medio de la locura, no podré jugar con los huesos de mis antepasados y arrancar de su féretro al desfigurado Teobaldo. Y coger uno de los huesos de mis abuelos y clavármelo en el cráneo. ¡Oh! ¿Pero qué es lo que veo? Si parece que lo estoy viendo. Es el espectro de mi primo, que persigue a Romeo, cuya espada ensangrentada le atravesó el corazón. ¡Detente, Teobaldo, detente! ¡Romeo! ¡Romeo! Voy a reunirme contigo. He aquí el licor. Lo bebo a tu salud. Amigos, romanos, compatriotas, prestadme oídos. He venido a enterrar a César, no a elogiarle. El mal que hacen los hombres vive después de ellos. El bien muchas veces queda enterrado con sus huesos. Sea así con César. El ilustre Bruto os ha dicho que César fue ambicioso. Si así fue, fue grave su falta. Y César lo ha pagado gravemente. Aquí, con el permiso de Bruto y de todos los demás, vengo a hablar en el funeral de César. Él fue amigo mío, justo y leal conmigo. Pero Bruto dice que era ambicioso, y Bruto es un hombre honrado. Trajo a Roma muchos cautivos, cuyos rescates llenaron las arcas públicas. Pareció César ambicioso en eso. Cuando los pobres clamaban, César lloraba. La ambición debería estar hecha de materia más dura. Sin embargo, Bruto
Dice que era ambicioso. Y Bruto es un hombre honrado. Todos visteis cómo en Lupercal le ofrecí 3 veces corona real. Y él la rehusó 3 veces. ¿Fue su ambición? Sin embargo, Bruto dice que era ambicioso. Y por supuesto, Bruto es un hombre honrado. No he venido aquí a desmentir lo que dice Bruto, sino a decir lo que sé. Todos vosotros lo queríais antes, no sin razón. ¿Qué razón entonces os impide llorarle ahora? ¡Oh, juicio! Has huido a las bestias irracionales y los hombres han perdido la razón. Perdonadme. Mi corazón está ahora aquí, en el ataúd con César. Y debo detenerme hasta que vuelva a mí. Para cebar a los peces. Alimentará mi venganza, si no puede servir para nada mejor. Ha arrojado el desprecio sobre mí, me ha impedido ganar 500.000. Se ha reído de mis pérdidas, se ha burlado de mis ganancias. Ha menospreciado mi nación, ha dificultado mis negocios, ha exacerbado a mis enemigos y enfriado a mis amigos. ¿Y qué razón tiene para hacer todo esto? ¡Soy un judío! ¡Es que un judío no tiene ojos! ¡Es que no tiene manos, órganos, proporciones, sentidos, afectos, pasiones! ¡Es que no está nutrido por los mismos alimentos, herido por las mismas armas, sujeto a las mismas enfermedades, curado por los mismos medios, calentado y enfriado por el mismo verano y el mismo invierno que un cristiano! ¡Si nos pincháis, nos sangramos! Si nos cosquilláis, no nos reímos. Si nos envenenáis, no nos morimos. Y si nos ultrajáis, ¿no nos vengaremos? Si nos parecemos en todo lo demás, también nos pareceremos en eso. Si un judío insulta a un cristiano, ¿cuál será la paciencia de este? ¿La venganza? Y si un cristiano ultraja a un judío, ¿cuál será la humildad de este si quiere seguir el ejemplo del cristiano? Pues venganza. La villanía que me enseñáis yo la pondré en práctica. Y malo será que yo no sobrepase a mis maestros. Las brujas me salieron al encuentro en el día de la victoria. Su ciencia es superior a la de los mortales. Quise preguntarles más, pero se deshicieron en niebla. Aún no salía yo de mi asombro cuando llegan nuncios del rey saludándome como señor de Glamis y de Cawdor. Lo mismo que las hechiceras, pero éstas dijeron además: ¡Salve, Macbeth! ¡Tú serás rey! He querido, esposa amada, confiarte este secreto que no dejes por ignorancia ni un solo momento de gozar la dicha que nos está profetizada. Piénsalo bien. Adiós. Ya eres señor de Glamis y de Cawdor. Lo demás se cumplirá también. Pero desconfío de tu carácter criado con la leche de la clemencia. No sabes ir por atajos, sino por el camino recto. Tienes ambición de gloria, pero temes el mal. Quisieras conseguir por medios lícitos un fin injusto y coger el fruto de la traición sin ser traidor. Te espanta lo que vas a hacer, pero una vez hecho no quisieras que se deshiciese. Ven pronto, yo infundiré mi alma en tus oídos y mi lengua será azote que espante y disipe las nieblas que te impiden llegar a esa corona que el hado y el influjo de las estrellas aparejan para tus sienes. Hasta el cuervo enronquece, anunciando con sus graznidos la entrada fatal de Duncan bajo mis almenas. Corred a mí, espíritus propulsores de pensamientos asesinos. Cambiadme de sexo y de los pies a la cabeza llenadme.
Haced que me desborde de la más implacable crueldad. Espesad mi sangre. Cerrad en mí todo acceso, todo paso a la piedad. Para que ningún escrúpulo compatible con la naturaleza turbe mi propósito siniestro, interponiéndose entre el deseo y el golpe. ¡Venid a mis senos maternales y convertid mi leche en hiel! ¡Vosotros, genios del crimen! Y allí desde donde presidáis bajo invisibles formas la hora de hacer el mal. ¡Baja, horrenda noche! Y cubre tu palio con la espesa humareda del infierno. Que mi agudo puñal oculte la herida que va a abrir. Y que el cielo, espiándome a través de la cobertura de las tinieblas, no pueda gritarme. ¡Basta! ¡Basta! ¡Ay, mísero de mí! ¡Ay, infelice! ¡Apurar cielos pretendo, ya que me tratáis así! ¡Qué delito cometí contra vosotros naciendo! Aunque sí nací, ya entiendo qué delito he cometido. Bastante causa ha tenido vuestra justicia y rigor, pues el delito mayor del hombre es haber nacido. Solo quisiera saber, para apurar mis desvelos, dejando una parte cielos el delito de nacer, ¿qué más os pude ofender para castigarme más? ¿No nacieron los demás? Pues si los demás nacieron, ¿qué privilegios tuvieron que yo no gocé jamás? Nace el ave, y con las galas que le dan belleza suma, apenas es flor de plumo o ramillete con alas, cuando las etéreas alas corre con velocidad, negándose a la piedad del nido que dejan en calma, y teniendo yo más alma, tengo menos libertad. Nace el bruto, y con la piel que dibujan manchas bellas, apenas signo es de estrellas, gracias al docto pincel, cuando atrevido y cruel, la humana necesidad le enseña a tener crueldad, monstruo de su laberinto. Y yo, con mejor instinto, tengo menos libertad. Nace el pez que no respira, aborto de ovas y lamas, y apenas bajar las escamas, sobre las ondas se mira, cuando a todas partes gira, buscando la inmensidad de tanta capacidad como le da el centro frío. Y yo con más albedrío, tengo menos libertad, nace el arroyo, que entre las flores se desata, y apenas sierpe de plata entre las flores se quiebra, cuando músico celebra, de los cielos la piedad que le da la majestad del campo abierto a su vida. Y yo teniendo más vida, tengo menos libertad, en llegando a esta pasión, un volcán unete a eso, quisiera arrancar del pecho pedazos del corazón. ¡Qué ley, justicia, razón! Negar a los hombres, sabe, privilegio tan suave, excepción tan principal, que Dios le ha dado a un cristal, a un pez, a un bruto y a un ave. Cisne redondo en el río, ojo de las catedrales, alba fingida en las hojas hoy. No, no podrán escaparse. ¿Quién se oculta? ¿Quién solloza ante la maleza? La luna deja un cuchillo abandonado en el aire, que siendo acecho de plomo, quiere ser dolor de sangre. Dejadme entrar. Vengo helada por paredes y cristales. Abrid techos y tejados donde pueda calentarme. Tengo frío. Mis cenizas de soñolientos metales buscan la cresta del fuego por los montes y las calles.
pero me lleva la nieve sobre su espalda de jaspe y me anea dura y fría el agua de los estanques. Pero esta noche tendrán mis mejillas roja sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. No haya sombra ni emboscada que no puedan escaparse. Que quiero entrar en un pecho para poder calentarme. Un corazón para mí, caliente, que se derrame por los montes de mi pecho. Dejadme entrar. ¡Ay, dejadme! No quiero sombras. Mis rayos han de estar en todas partes. Y haya en los troncos oscuros un rumor de claridades para que esta noche tengan mis mejillas roja sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. ¿Quién se oculta? ¡Afuera, digo! No, no podrán escaparse. Que yo pondré en el caballo una fiebre de diamante. Thank you.